Sche rutenan zanaua, sche lu vegn pli la polizei ad els enqueran fastizs. In fastitg che anflan adina puspei ein quellas improntas dalla detta. Quei è il muster ch'ins anfla sin mintga det. Tier mintga carstgaun ei quel auters. Sche la polizia scha inaga giu da far enzatgei cun quel, sche lu sani è che quei lader ni quel caruten ei staus leu ascheia. Ed ussa empruein nus inagada da far aschia ina. Co vegn ins a segirar aschia in'impronta? A perquei druvein nus in migiel che ha schon si aschia in'impronta, nus druvein in penel fetg fin, nus druvein cola, schi va in tec lada, in pèr vons, nus lein gia buc far giu l'impronta, a ja per in tec maizena, a ni x ina frina fina, ni per exempel porla da rida funcziunescha. Also, sche lu davon vegnan quests cots profis. So, cun quei datti nagins fastizs da mai sin quei veider. E si cheu hai ussa si ina impronta. Se ci ha tuccau en quei glas, ussa prend jeu cun il miel, mon en cul penel en cheu, fas giu un pau quei. Ussa steins fin fin metter si quei sin quei migiel, ins vesa schon tec pauc che vegn enzatgei. So. Suflada. Ed ussa sch'ins mira ficau, sche ves'ins in in'impronta, in poli aschia. Ussa prendin nus cola. Ussa fa quei fetg fin. Metter si quella. Lu puspei trar giu. A suenter s'ins prender e metter quella sin in pupi ner. Ed ussa ves'ins cheu puspei quella impronta da quei polisch. Ed ascheia anfl'ins ora sche zatgi ha tuccau en quei magiel e tgi che è stau.